Assalamualaikum, selamat sore teman-teman. Hari ini aku mau nyobain bakso urat tetelan Adipura. Nih, aku udah pesen dari Gojek. Lumayan nunggunya lama, drivernya tapi alhamdulillah udah dapet. Udah mau jalan nih. Oke, kita tunggu ya. Di sini lagi hujan lagi. Aduh, enak nih bakalan makan bakso. Oke, sudah sampai. Ini baksonya, bakso urat tetelan Adipura. Yummy nih. Bakso ini nggak pakai mie, tapi pakai soun. Nah, ini sounnya. Aku tadi minta ekstra sambal, karena sambalnya enak banget sih. Nah, ini dia. Banyak ya. Aku beliin juga sih buat bibi. Tuh penampakan baksonya, aduh bakso urat, waduh mantep. Kita buka dulu sounnya. Hujan terus guys. Nah ini Bi, buat Bibi. Tuh sambalnya satu, sausnya satu sama kecap. Oke. Lihat ini sounnya. Soun. Bakso urat. Dapat bakso yang kecil-kecilnya juga 2. Sama ada tetelannya. Nah, tetelannya mantep. Oke, aku pakein sambal. Jadi aku tuh kalau makan bakso itu cuman sukanya pakai sambal aja sih. Udah, sambal doang. Tapi kadang kalau pengen dapat manis-manisnya malah bukan dari kecap. Biasanya aku pakai saus ya. Pedes. Nah, kecapnya aku skip. Merah-merah banget nih, merah pokoknya merah. Nggak kelihatan ya, aduh. Oke. Baksonya, bakso yang kecilnya dan tetelan. Nah, apapun makanannya, minumannya, hidrogen fountain. Kita produksi dulu selama 3 menit. Jadi nanti siap diminum. Bismillahirrahmanirrahim. Aku juga punya kerupuk kulit. Nah, ini dapat dari mama. Dikasih mama. Kebetulan. Enak. Ada lalapan apa ya? Boleh aku mau timun sama terong ya. Oke, selamat menikmati.
Jadi baksonya tuh asli bakso daging, nggak banyak campur-campur yang lain. Mantep deh. Nah, ini aku tuh suka banget sama lalapan. Jadi kadang makan apa aja juga ada lalapan. Enak seger. Aku kaget kirain itu apaan hitam-hitam. Taunya dari timunnya, kulit timun. Aku udah berpikiran negatif aja. Kirain ada binatang apa gitu. Malo sok-sokan pedes-pedes banget jadi batuk. Dasar doyan pedes tapi juga nggak bisa nahan ini nih tenggorokan. Bakso uratnya nggak segini guys, nih sepedes ini, tapi aduh enak banget deh pokoknya. Cocolin deh kerupuk kulitnya, mantap. Lanjut.
Alhamdulillah udah habis. Alhamdulillah, terima kasih teman-teman. Sampai jumpa. Assalamualaikum.